بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, ntsotsana salamu dju hanyu. Tsidja pvanu leo, rashirishane mbapvi. Aka kadondza rangaliye, rangu mwezi 13 ya septembre udja leo. Ngapvo débat zindji harumwa ze réseaux. Sha mnalisa intervention hangu ulawana no wandru walo kinyume nezi, waungao mhono izo medjana ulafanya. Zila, ani wambao zila ndo ndjema, ondo ndjiko rongoza pvanu leo. Adini pveshe wananyasi lora mambo na ndzima inu message. Ricompare ze discours za, yani, makalima yahambwa, au mhuu wa daula yakoza, na yadjambwa au mwananyasi yafariki. Edi shukuru Mwenyezi Mungu ba, wala wandru rishina nao nao, waele wakasisi, lora mweka inu, si wanadamu, sina ubinadamu hanao. Wowo, wawo, wo udjele wako tsi wandru walona ubinadamu. Narandise wo mfano, eza habari Fahardini yazifanya osiku ila. Shetrendwa shadjiri. Rangaliye zinu mbaola hamba osiku ila, eshetrendwa shadjiri. Sababu ndo unafiki waho wandru wanu. Waswambiya Fahari kala kazirendwa. Anenge wakawabu ha mndru hata sambe. Hawahaya pvanu hazini pvo mnadjana wala hafa, hadjwangwa itsi hindru. Ani, zidjwangwa sitsi hindru, ngeri zifanya. Sha Fahari ya hindru yafanya zile. Sha wolelwa no mwendzi wa Wakomori. Wananyasi wakumba. Ndoko Wakomori waelewa ukaya haina ndrongoo wala wazifanyao ziwastahiki zilingana nayo. Sisi ngaripvimwao. Ha, zila kazidjastahiki Idrisi. La kazidjastahiki mze wola. La, apvo lazima rishukuru Mwenyezi Mungu. Hakuwa Komori watowe, ani, waelewa ke opposition, waroho binadamu. Eka udja huishiya mndru ambware fundi dja kabiri. Apvo, wananyasi wa djumwa shangu na stahamili nono. Ba kabiri hatsuwa ufundi, ngaruma ndrongoo za siasa mweshele. Udja humishiliya e madjaya ya kauyamba. Ba haka zankwa wa ambassadeur, hahundre hapvale mahala akaya hahuranganya. E daula amba karina udjo humredjeza. Hange iho pole tsi hongu samezo ndzapvo. Ikale wili kati mna maa, bala kabiri harongowa nayi. Sha anu wa utayari udjamba Idrisa harongowa nayi, yapvo narishukuru Mwenyezi Mungu babu ngasina ubinadamu. Yo nde mana wandru warivumbuwa ka, la kadjalingana na Idrisa ozamba. Sha izo kabiri yahamba zilingana nayi. Izo Fahari yahamba zilingana nayi. Hako tsi wandru wa udjuwa ubinadamu. Nanu wasa, nanu wasa, nanu wasa. Mimi tsizamba, heli ufa na ufiwa. Mkauhale ma, ani, mkaulindiya. Ya mara isi hafu mreme bura. Na wakati msoma, ngudjo mdzihani. Ngudjo mdzihani, kamwe ngapvendze. Yapvo mndru karongoa baba Idrisa na wapeu. Halafu hata wowo wao wara, walikuwa tsura mwa kabala wowo, wasanga waeleza Wakomori kwatsina ubinadamu. Aka mndru ngufanya ndrongoo hadi waza zila afanya, hadja hala umndru wandzo mdjibu zila hamba. Na mwisho Idrisa izo yambao, hadi waza pvala pvahezo yahamba. Kwezi, watukufu, narentsi tsadalane. Na tsadalane. Pvanu, kapvatsi mwanadamu. Si wanadamu, tsi ndawo, kawo, wo kwatsina ubinadamu. Si wanadamu, kapvatsi mwanadamu. Udjuremea kotsi ha mwan-, ani, hudjuruhulo ha mwanadamu, hau mfariki mwanadamu. Kapvatsi mwanadamu. Sha eka leo inu ngapvo mndru pvoko, ne hifa ngudjurema kotsi, ye hifa mdjurema kotsi. Mimi. E mndru pvoko katsi fungu djo djibiwa, ne ye hifa mdjo djibiwa. Mimi, ntsudjuwa wandru wadjina. Mimi, ntsudjuwa wandru wadji. Sha wowo ngwandzo djinike nafasi ka wafurahi hambi djo rihundra, sha sisi ritsifurahi hambi djo wahundra. Ngwawapvia vwara. Wanu mfariki wahe mnadjana ula. Utambishwa Komori wontsi. Sha pvanu hata zadjiri ya raisi wa daula zitambisha wa Komori. Bakisha wadjinga wa madjeya wao, na mbali wadjiri wa, wadjinga ulaba. Sho wendza akili, zinu ngo pesa zitambisha wanu. Sha kudjo shina wale ne kudra Mwenyezi Mungu kapvatsi. Kapvatsi. Donc, apvo nge, na rentsi tsi hadalane. Wowo, ngo tayari wambe haina tukahandza wambe, halafu ka wadjibulwa, ha, mwisha Idrisa Madjau, wala Madjau. Oyi, eba ni kam, ani, nyinyi kweli nganyi wawade hata, na nyasi ma opposition. Kamtsudjuwa kamnongo nayi. Kamtsudjuwa kamwambo nayi. Kamtsudjuwa mroho binadamu, kamtsudjuwa. Apvo na mtru wa mbengu. Una nafasi ya una kabiri, uka ngudjo djuwa ya lapviza Azali, sa udjo humlapviza hindri. Haukaya, yeye waye katsina mastehi, haukaya ngudjo humstehi. Kabiri una lele ndevu hata, na bwana, kapvatsi taratibu. Kapvatsi. Déjà hamba ye fundi, bahi nguri somi so utovu wa adabu, risari usomo. Kabiru katsi mlo runika leso. Apvo nge nakene eshe nudia shahe, nakene eshe ngo shahe na Azali, we atongo hata ambassadeur. Sha Kabiri ngari mdjuwa, ukarsu mdjuwa tsena. Ouais. Ye maskini. Utotole ntsuli ya Azali yafe. Ani ngandzo renge ungu ya zingare. Bahi ngodjo mtrendeya kamwe wapvendze. Ngodjo mtrendeya kamwe wapvendze. Ayo mi, mapvendze ozo rindinda. Yo tsina urindinda hwamba ka, a. Haina mndru wengo Azali à ce point. Mnyezi Mungu ani, nambehe pinda hafla uhandu huzo. Yapvo mimi mndru nambe zukandza wambe, sha ala kulli hali karina udjuwa. Ikari yapvo ni yo mndru djo urideya, mwambe rife hafla, nambe karina udjo uzamba, ngaridjo uzamba. Leo mwanza ani, hata ngono wandru wambo mafundi. O mavutwa mawareme hata wadjuwa ze dini, ngo udjuma umbisa ani utovu adabu na udjewili. Na usomesa taraha mfalme zerezo. Hasabu, ani, wo mavutwa ma. Mbo Kabiru, ze mali warenga na pesa djo ulela. Omsaada wa nkawere Komoro udétourné. Uzitanda. Baha mkango liko ude Azali bamba katsura djeza. Apvo ngodjo humde wambe zo djukandza wambe. Eka pvala mhundrwa ni mswiba, bo raisi Azali atsufa, bahi ngamdjo kadjuwa mhundrwa ni mswiba, kana hufa. Nyinyi ula mswiba mdziro wa mhundrani bo opposition, apvo raisi Azali atsufa. Sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo mrengani ha mdzima mdzima muhentsi na muo. Mwenyezi Mungu ngudjo mrengani ha mdzima mdzima, ya muhentsi na mu. Ndo, ani Shadary ndo djibiwa, mamdjo ndo djibiwa. Safa ya Djafari, ndjema ndo rema, ndo zina na biya ya Mungu, tuka alhamdulillah. Sheka Fahari ya farika ba tamdjo zina. Eka wandru toka ungo maadui wahatru, untsi waadui wa siasa, sha waadui wa roho yi, ni warambwe wafariki. Aka mi na muonadji, mbapvi ya mdjore mabora. Tsudjuwa ndo djina, sha mdjore mabora. Kaide malezi, wandzo ya tarma ntsi inu. Wona? Eza sa tsena, pvanu mwandzo mwelewe ukaya, pvanu mndru fungwa, ha ndrongo ya zamba. Haka mkomori aswati kaya sharti. Sharti mndru auwe mndru. Pvanu izo ndrongo djoro hanani haho zo djo hufunga. Donc, ngaridjuwao ukaya ni oma opposant, ndrongo djiri harumwa ntsi no makatano, zinu nyi nde mziparao, eke mahakama raha kwadja mrengani zo zinu djina, she mahakama ngwazidjuwao. Apvo nge, mimi tsina kila ndo nyesa. Eka lo wadja fundi, hadja rusoma utsovu adabu, sodja mdjibu utsovu adabu. Eka wadja fundi wana rusoma utsovu adabu, sodja rimdjibu utsovu adabu. Eka wadja mndru wa siasa, hadja hamba mnyanya, sodja rambe rimdjibu wa mnyanya. Kapvatsi mndru udjo ririnditsa. Na ndo unafasi waka wowo ngwadjo udjo wambe izo wandzao. Sisi rezamba, si ndo wapeu, si ndo wayi, sina roho mbi. Mbapvi yona mniwaza. Eka ipasa rika mndru wapeu uno rimrendeni nayi, heni mwandzo mrende nayi ngaridjo kaya. Kumwedjele kamnya tataza, kamnya tataza ngamzamba ngambenu wao. Yapvo ngatataza urende pvatsu. Ele wenu kama mndru yani pushiya ndo ndeme, tsimwayi hamdjuka udjitsona hindri. Halafu le wenu wadjuhe wabuhe wandru, apvala ola hakadjao, ayi, mndatsi. Mnafiki, na mkera, pvanu karina udjuwa, ribuliye msadjadja. Eka le wenu ze ndrongo zinu zadjiri zila. Lele na mnyama zomana hatuwa nzodo ka bismillah. Wanu Azali, wanu katu nsombiani. Wenge président. Eka mndru hasa hadja lazima udjoroha. Nyinyi mwandzo mdje ya bismillah. Montsi, woyi nge dhwamana zimhundru, ye nyinyi. Edjuko mzani hindri tsi mundreni. Hindri. Wo mdji wa tsodele nkandau. Wo mdji wa tsovada bundau kapvatsi. Sha ye midji, yo usana wastahe midji hawo, hauzingare madelenka hawo, hauzingare wana ani, watsovada bwa hawo, hauzingare wadjufumu hawo. Eke midji ishindi hana ze ndrongo izo, yapvo ne aswime. Yapvo ne aswime. Leo inu, ye mndru huandzo doni kandru leso, mwarumwe ze réseaux zinu, ye mhuu. Kwa katega, bana ngondoro nike leso za adabu na mastahi, lolo vagabond kuu, wode mtsovu adabu mhuu, wode mdjewili mhuu, wode mshafu mhuu, labda Abdou Hassan. Yo udja pvanu usiku, wala nguru niko mawaidha, ani nguru tahadharisho, nguru niko yaswaha. Ngadjo kubadilishe madja yao. Ngadjo kubadilishe madja yao. Ngadjo kubadilishe madja yao. Apvo nge, tsidja pvanu wakanga wandru. Wala pvize mze ola djuza ta. Bari mze ola mbaka ya nafe, nafanya, nafanya, fanya. Ola nde apvenu haya zamba. Sho Wakomori wendji Wakomori. Wa mabadi, ha? Wa kadja fasiri blanche, wo hadjiuwa, wafanya, fanya, fanya. Kodjuze wuya djifiya. Udjo kamba haulo wangu udjo ambe ya mwa, ambe zena bweza nyo Ferahani. Ya Ferahani. Pvanu hata. Nkuli. Wala, harongoa nayi. Ye nyinyi mwamba Azali yafe. Haina usiku mzinao ba, paka hafu, paka hafu. Nyinyi ngamwambao ndro. Nganyi sawa ne mze ola. Sha mi tsi Mungu mhono zi hamba juzi. Kana wadu, mi tsi Mungu mhono. Na haina djo nda fanya ndrongo dja zila tsena, Mngu na mtowe duniani, kamwe wapvendze. Na mnenge mnishainshi. Mwambe, sha mimi tsi Mungu mhono. Hena mna pvalo nga mhono. E mna djana ola bahari hani. Hado andzare hitswa. E mwahe daula. Pvalo wandru warema sambe. Tsungwe mhono, tsungwe mze ola mhono zi hamba, kadjama na ngo ndziro, zila tsi ndziro. Haina mndru andzo atre msadjara mtsatu Mngu na mgabili, Mngu na mswarifu. Haina mndru aredjeze msadjara mtsini Mngu na mnenge hafla. Haina mndru adje ufudjara mtsini Mngu na mnenge hafla. Na mnirenge mnishainshi. Mimi tsi Mungu mhono zi hamba. Zo Mungu ya djaali yafanye ne zindru djina. Eka hamdjibu e dua, hamdjibu. Hamdjibu. E problème la mwindi. Sababu hindri mdjini kaona fasi ka nyinyi ngamdjo udjua ulikabili hashari. Heli mwandzao. Ah, shona mndru mbaba. Ya Abdala kadjambe mndru mbaba. Izo amba yo ngurena. Ye Shafi ho mbeli la tsi mndru mbaba. Ye militaire tsi mndru mbaba. Militaire tsi mndru mbaba. Hata walo na miharuma kazao. Miharuma bila iyo, ha? Yo miharuma bila iyo. Miharuma ikazwa ni Shafi, mharuma ukazwa ni militaire, mharuma ukazwa na Abdala, mharuma bila uwo. Wa bila iyo. Nyinyi ngamdjuwe wadje. Okwentsi inu wakawita amani ni manotable. Leo inu, owendji wahao, mndru ngutsolala djo urazama nga mndru mbaba. Ani kapvatsi tri, wanu kwatufanya, wanu kwatu tri ya maa, wele kutsi wakatoka mndru mbaba. Ena pvunguza za dagaza, ena fanja. Sha wandru pia wamelanjewa. Apvasa inu notabilité indja virus. Na mnambiye namnadje, omnyatsu djina djukana kentso menongo za usimaendeleo, Abdala djoka wezi swibu. Hawandzo menongo za malezi zikiri. Ko ye bandi. Ye mndru msadjadja. Yawa mwelo ka namna, ye midji ya meni haina notabilité ya ndjashonga. Haka pvanu, ye nongo ila kamna kubali ngifanyo, yawa mna sangu zola mondo mya kanuo. Ngushandjo mondo wa kanuo, ngondo ya mastati nino djina. Donc, yapvo nge kweza tukufu, na mkeza ritsadalane. Karina udjuwa rikentsi pvanu. Rone mafundi wa dini. Wahe harumwa ze réseaux. Wakedjuma usafiri na izo daula. No hamba izo wandzao sanu mara izo daula. Mdjambe riwastehi. Karina wastehi. Karina wastehi. Ngapvo hadisi. Kawala hale, wanadore mazarifu. Bahi wadja mama kashe, الشريف من شرف نفسه. Ye sharifu nde mndru ahifadhwi nafsi yahe. Baba hata fundi. Ilazimu riwastahi zo kweli, sha neke ngwadjistahiwo. Sheka leo fundi hanani hadelenka. Leo fundi kasana ngo toto vodabu. Leo fundi, wotsi fundi lo mwadelenka. Lo mwadelenka. Haka pvanu, heli mtrume yarambiya, hamba ka العلماء ورثة الأنبياء. Ye mafundi ndo warithiwa mitrume. She ye mtrume kana akhlaq windri. Est-ce que na inu ya pvasa inu? Est-ce que akhlaq yakana mtrume nda kabiri? Tsi ndiyo hata. Tsi ndiyo. Ye akhlaq yakana mtrume tsi nda inu ya kitabi, tsi nda ya kabiri. Kabiri ngarimdjuwa utwabiya. Ngarimdjuwa utwabiya mbungufu zahe. Ngarimdjuwa uchafu wahe. Ngarimdjuwa, ani ngarimdjuwa piya. Sha eka wangaliye. Wanu pvahanu wandru wendji wakodja tataliya. Awu la fundi, fundi Mshenzi, atsambwa mshenzi. Engano nuri mstehi, ngatsa mastehi. Ngaridjo humbenuliya, ngaridjo hamba. Yo mana nzamba yo nakata, wandza twa djuma shangu nake makini. Ba kabili ngarimdjuwao. Atsikiri kama nuri rizalwa hule, ba ritozalwa Mtsudje, hazalwa, haritozalwa Mrambwani, hazalwa Mrwadju, ngaridjulanao. Ngaridjulanao. Yapvo nge emafundi lazimu wastehilwa, wao ndo wadjistehi huku. Wao ndo wakana, nani ndo wazingara ne bungwa la mtrume. Sha tsi ne mafundi warenge wani wasomesao o msomo wa Firauna. Wo ndo heli kabiru yaliyo. Heli kabiru yaliyo. Apvo nge, ndjaroha ndjeleke wa ndole tsakati, djana mmenikaya, na rentsi wo mafitsi hanyu. Na mbule wandru wadjina wambe mbaba ola, sha kuna udjuwe bo mna fahari, bo djino bo binya wandru ola haki, mbaba ola rongowa nayi, kamdja tsuheya mwa kaya Azali yafe. Kamdja tsuheya mwa mdjiri wa Azali yakoza. We. Ya uprimu mle wenda, apvo nganyi sawa naye hata d'ailleurs, nyi nganyi waiha naye. Mimi kase mdjo nisa, mimi. Kami ngam amini kaya, uko siku udja kapvatsi ngudjo badi. Kapvatsi. Kanga bware hufa tsile kinami. Tsile kinami ndo yo hufa, hakaya, yo Mwenyezi Mungu asharambiya, noir sur blanc, harumwa mswahafu. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر. Raha redjazalwa randzishiwa riziki yahatru. Usiku ridjukolo hunu duniani. Si wema hau si wandru wayi. Yo hayina mndru asandzishiwa. Kapvatsi mwanadamu uri kodja yandjeze mndru hata marongo. Apvo nge mimi. Isho ndrao tsi ndo hufa. Ngamrobo lala basi. Sha hufa. Mimi ngamrobo obo ulala. She mndru uro hufa, la redjomba na henya. Na hata leo ngwafa. Kodjuze. Apvo nge mimi kwa mndru ndenditsa. Katsi mndru ndenditsa. Katsi hundani kodjo pvondze. Mna tije sika mndru ngena ndevu hata udjo djadje pvanu, yambe zo djukandza yambe kena mdjibu, ngaridjo humdjibu. Na role mimbari hata, sheka katsu, yani, katsina mastehi, kana ustahilwa. Nitimizi. Nambe tsono wandru djana wadjisisiwe. Said Haruna haretewa. Ani jwari, hari izo media. Kwatsu tuna ze informations zahao. Kadja shita, ani, kadja parwa nge djangwa, kadjena nge djangwa haretewa. Sha hari pvala ngwandru wadjuse, ta. Yapvo kweli ze media izo, wandziha, wandru warenge Said Haruna haretewa, haretewa, enye. Mwananyasi Mohamed Djaloud muna mbariki. Bahari djiza nongo na zamba, tseza nga mzambo, kayi mafundi, na mkirazi mwangaleza urilela mzambe. Tsizamba ka Said Haruna mwisoni pvanu, hakana discours za kandziro. Said Haruna fanya discours yangu hali, ndja paro zindjia. Sha zikandziro. Halafu hari pvala ngwatsanganya izo na hamba. Watunga wambe kabla Said Haruna haretewa. Halafu ntsu wabili mdje muhunde nga nyondziani. Ya, adjuko mkubali nyi ndo tsena. Wadjuko helwa noko mdjuko hamba tsena ndo. Eba nga motsi kikabala, eka wamba harengwa mfano. Ile nge djuko uze ke nga lazimu harengwa kana urengwa. Tokidar kiradhi, tsiba mdru hadalana. Na mkiradhi, tsiba, aneri tsidjeba mdru hadalana. Ngodjo ona commentaire. Ya baki nda wengo ntsa ishonda, kwa mi ngazidja pvanu ngare bila nao ngasi mondzani. O urobo kutso subutu ate visage yaho. Aka ngo ndro. Emana utsatsa yawo. Harumwa visage ya inyama iho audini. Ha? Huro undjibu nayi. Ndapvi ka ngo ndro. Sha nge wo mwanamme wa kweli mndru djipvenuwa. Unigabili, uniwambe zo wandzao. Sha usiku ridjo wonana, ngaridjo rambulana. Sha ngono rwandji ya wana commentaire mna hata mtsusubutu udjipvenuwa. Hambe madja yahe pvala, katsonidja pvanu. Apvo nge, mimi ngamzambo pvanu. Tsi Mungu mhono zo ndrongo mzo la zamba. Ndapvo ko nyinyi Mungu mhono izo Fahari yarenda. Mungu mhono izo Kabiri yambao. Mungu mhono izo mapoza wa. Apvo nge mimi ntsuli ndinda. Emzola kadjarangwa naye. Hata samaha. Nune shwa yahe. Sha mimi tsizi Mungu mhono makalima yamba pvala. Na mrenge mzambe katsi zamba. Na pvo tsi nayi basi. Hayina udjoresha Azali. Ha upvewu na ufudjari. Hayina udjorikabili ha shari. Mngu na mshele, na mdjusi, na nje. Mngu na nzo ya tsishelewa, na to biyana. Mngu na mfishe. Ha Idrisa wa pewu, enyi wa pewu. Ni wa pewu. Apvo ini leo ndo djo rengwa Idrisa wa, harengwa ha udziro. Haka pvala wowo, kwatsi kona ngwarongoa unayi. Kwafuze roho, wafwe miyo. Ntsidji pvanu pvasa inu mrengeze famille ze mwana ola, mbe zurumia. Haka pvala kwadja mruma, kasi mra, eni, kwadja djibi weza hundra raisi. Apvo mtsidje mna bakaya ya famille. Wahundra ndrongo ndziro, haka eza hundra raisi kadjaka nyangu, eza himwana hautsina dja wafu katsi nyangu. Halafu mnye mno pvira mwenenge, e famille mwandzo mwi manipule. Ba. Ala kulli hali. Kamwe wandzo na mirongo zahe na zambe. Sha yatsipvatize mdji wa Salama na Itsandaya, yatsipvatize famille. Na mwambe ko mwadja mdji wa mbezo mwandzo. Ramba ndrongo ndzima. Karikana mwananyasi aritawa, rimwambe idunwa. Basi. Basi. Mwanama Faisal Ahmed, yo kweli, yo kweli, sha pvanu, wewe amina muda pvanu, ndaka undjiya ndrongo zinu. Tsikatsi wa rantsi ale. Sasa tufasiri, fale wakati wa gabili. Fikiri, djo fikiri, kama ngarwarao. Ngarwarao, ngarishina nao na wadjinga. Haka kwe, ngaridja paro isha ndrongo zaho za zamani, ndrongo zaho pia za ujinga. Sha lazima ruwe shile ziza. Kahina mna walo wadjinga. Ngarudjo ka wadjinga pvatsu. Ngarudjo fanya ujinga. Hina mna walo tsovu adabu, ngarudjo ka tsovu adabu. Apvo nge sina ukamle. Sha amlaho émission pvanu. Ngamdjo deni, ndjeni fanya mwi prépare ndo mdjitaniyo. Yo spécial fundi Kabiri. Ndje mdjo ono rengale dzina laho fundi unu. Warumiyao no waenshi. Warumiyao wabaye o uchafu wahawo. Neze tarafu zahawo. Ili mmadjuwe ka, wandru wanu kawaoniha. No wamaziwa. Ngamdjo dende dje pvanu émission spéciale ya fundi Kabiri. Mdje mdjuwe kiye Kabiri. Wewe mongoni mwa wandru warengale dzina la ufundi, walirumiyao, ili watataze ze twarafu zahawo, no uchafu wahawo, neze huluka mbi zahawo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa jazakumullahu khair.